Hello, hello, hello! Maraydayaw una iti Diyos. Happy Blessed Sunday, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kijem puma si Degen ani Jesus umay tumanen taisutiin karina nga umay nga awan ti dwa-dwa amok ang anganin Jesus umay manen mabalin arabi ibigat ken malem matmatanyit nga to umayan ti apo amok ang anganin umayen dagi pinatay ken ni Kristo agungar sabtendan to ti apo keda tayo nga si bibiyag maitayab tay to apagdarikmat amok ang anganin Jesus umay manen mabalin arabi ibigat ken malem matmatanyot nga to umayen ti apo amok ang anganin umayen ibigyan isurin karina awanen tuok ken lidliday umay mang tedrag sakyen talna ket lulwa kunasen nantupay amok ang anganin Jesus umay manen mabalin arabi ibigat ken malem matmatanyit nga to umayen ti apo amok ang anganin umayen amok ang anganin umayen amok ang anganin umayen. Praise the name of the Lord. Luzon, Visayas, in Mindanao. Kastamat dita balasyo tao. God bless us all kada kaya.